Kä mëë ci ɣɔw bääk cuɛ nɛy da̱ŋ 12 kuany te cuɛ cɔl i̱ ja̱a̱k. Thaimɔn mi ca cɔl i̱ Pi̱tɛr. Kɛ dämanɛ Andero. James. Kɛ Jɔ̱ɔ̱n. Pilip. Kɛ Bartholomew. Kɛ Matthew. Kɛ Thomas. Kɛ James mi mɔ la gat Alpäth. Kɛ Thaimɔn mi cɔal i̱ Nhödɔrɛ. Kɛ Judas däman James. Kɛ Judas Iskariot mëë ci Yecu kɔak. Puɔthɛ kɛ yɛn cal kɛ ɣöö Kuɔth Nhial ɛ duŋdun. Puɔthɛ kɛ yɛn tin näk buɔth kɛ täämɛ kɛ ɣöö bia ria̱ŋ. Puɔthɛ kɛ yɛn tin päl täämɛ kɛ ɣöö bia ki̱i̱t. Puɔthɛ kɛ yɛ mi nyin naath yɛ, kä kuëthkɛ yɛ, kä jiökɛ yɛ jiäk yɛn kɛn diaal kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kui̱ Gatdä Ran. A lo̱ckun tɛth mi wä nɔmɔ tuɔɔk kä duɔthä kɛ tɛth lɔaac, kɛ ɣöö ca mucdun mi di̱t tɔ̱w i̱ nhial. Kä ci gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ lat mi ciɛ nɔ kɔn lät kä göök tëë wal. 16. 17, 18, 19, 20. Kɛ kɛn diaal kä tɔ̱. Ɛŋu mi lotdi kä ɣöö kɛn diaal? Jiäkä kɛ yɛn tin ria̱ŋ täämɛ, kɛ ɣöö cia tëkdun mi thia̱k thun jɛn. Cɛ yɛ go̱o̱ri derɛ ria̱ŋ bɛ dhil a yɔ̱ŋ. Riakä kɛ yɛn tin ki̱i̱t täämɛ, kɛ ɣöö bia pa̱a̱r kä bia. Riakä kɛ yɛ mi ruac nɛy diaal a gɔaa kɛ yɛ, kɛ ɣöö ci gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ lat mi ciɛ nɔ kɔn lät kɛ göök ka̱a̱cni. Kä ɣän la̱rä jɛ yɛ yɛn tin liɛŋɛ ɣä, nhɔakɛ ji̱ tɛɛrun. La̱tdɛ nɛy ti ya̱k kɛ yɛ a gɔaa. Puɔthɛ nɛy ti kuëth kɛ yɛ. La̱ŋɛ kɛ kui̱ nɛɛni ti ya̱k kɛ yɛ. Mi wëë tëëkɛ ram mi wä raŋ cuëëcdu wä pat, lɛni jɛl riet pek in dɔ̱ŋ bä. Kä mi wä raan bi kɔ̱cdu wä ka̱n kɛ buɔ̱m, mäni jɛ bi̱i̱du min dɔ̱ŋ bä. Moc nɛy diaal in go̱o̱rkɛ duɔ̱ɔ̱r kä ji̱. Kä mi ci raandun ka̱n bä, cu jɛ lɛl ɛ nyɔk kɛ go̱o̱r kä jɛ. Luäk nɛy kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ min go̱o̱ri diɛ lät kä jiɛ kɛn. Mi nhɔk yɛn ni nɛy ti nhɔk kɛ yɛ kärɔ̱, ɛŋu jiäk yɛn puɔthɔ? Cäŋɛ ji̱ dueeri nhɔk kɛ nɛy ti nhɔk kɛ kɛ. Kä mi la̱tdɛ gɔy kɛ nɛy tin la̱t kɛ yɛ gɔy kärɔ̱, ɛŋu jiäk yɛn puɔthɔ? A cäŋɛ ji̱ dueeri la̱t jɛ. Thapɛ jɛ di? Ruacɛ jɛ di? A duŋ puɔ̱cä. Ey, nhɔakɛ ji̱ tɛ̈run, kä la̱tdɛ kɛ gɔaa, kä ŋualɛ kɛ mi ca bi lɛ nyɔk kɛ luc yɛ. Kä ɛnɔ ba yɛ muc muc mi di̱i̱t, kɛ ɣöö bia la gaat Kuɔth Nhial in di̱i̱t. Kɛ ɣöö gɔaa lɔcdɛ kɛ nɛy tin gɔw kɛnɛ nɛy tin jiäk. A lo̱ckun kɔ̱c Ce̱tkɛ min kɔc lɔc guurun. Kän kɔ Yecu. Cuarɛ naath luk kɛ ɣöö ca yɛ bi luk. Cuarɛ kum kɛ ɣöö ca yɛ bi kum bä. Palɛ naath ikä, kä ba yɛ päl ikä. Bäthkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdu a Kuäär. Muɔcɛ, kä ba muɔc yɛ. Kɛ ɣöö ɛn thëë mi thöp yɛn ɛ jɛn ba nyɔk kɛ luc yɛ. Thilɛ cɔɔr kɛl mi dee cɔɔrdiɛn bo̱th. Kä mi cɛ cäp dee kɛ da̱ŋ rɛw pɛn kɔ̱kä. Kä ji̱n ɛŋu bi gui̱cni thuɔɔr thuɔɔr mi te waaŋ dämuɔɔr kä ci jiath mi te waaŋdu nɛn ɔ? A Kuäär a bo̱o̱th kɔ. Go̱o̱rkɛ ji̱ täämɛ Kuäär. Ku tɛth lɔaac muɔɔr ɛ dieth ji̱ kä rɔm ji̱ lɛ ni̱ni̱. Kä inɔ ku tɛth lɔaac nɛɛni tin liɛŋ ruac Kuɔth kä luɔth jɛ lɛ ni̱ni̱. Go̱o̱rɛ ɣöö bä wut ɛmɛ ŋa̱c. Carɛ jɛ dee raa jɛn ɛn Mɛthia. Cu raan Pɛrɛthi Yecu cɔal dueelä kɛ ɣöö bi wä mi̱th kɛɛl. Kä cu Yecu wä kä nyuur ɛ gua̱a̱th mi̱eth. Bia wiaa raar dholi, bia wiaa cia liŋ wiaa ɛ, kä wäkɛ mi la̱t kɛ ni nyin ŋa̱rikiɛn. Ɛŋu mi la̱t ɛmɔnɛ? Cä jɛ ŋäc. Ɛŋu mi lɛlɛ? Duŋ mi wut ɛmɛ gök puc derɛ ciek thiap jɛ mɔ ŋa̱c yɛ ŋa. Derɛ ŋa̱c ciaŋ durɛ mi ni̱n di cieŋ kɛ jɛ mɔ. Ŋa̱c ciek ɛmɛ yɛ ŋa̱ Simon. A ji̱ lar a duɔ̱ɔ̱r. Tëëkɛ wutni da̱ŋ rɛw ti ca yio̱w kɛnɛ ŋua̱l kä gua̱n yio̱o̱ni. Ram kɛl ɛ yio̱w ri kiɛn dhieec kä ram kɛl ɛ yio̱w ri ku dhieec. Kä thilɛ kɛn mi ciɛ luɔc ŋua̱l inɔ cuɛ kɛn da̱ŋ rɛw cop pälikä. Ɛŋa diɛn dee nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɔ? Ɛ ɣän dee rac jɛ ram mi ca pälikä kɛ ti ŋuan. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ji̱ nɛɛni ciek ɛmɛ. Ca ben ciëëndu. Ken ɣä moc kɛ pi̱t ti lakɛ ni cio̱kä. Kä jɛn cɛ cio̱kä lak kɛ merkɛ kä cɛ kɛ cuth kɛ mi̱emkɛ. Ji̱n ken ɣä nyuɔɔr kɛ ciem thɔk. Kä ni min ba kɛn ɛ cuɔ̱ŋ kɛ ciem ni kɛ cio̱kä. Kä thilɛ liɛth jiaath mi ci ŋun kɛ yiër wecdä. Kä jɛn cɛ cio̱kä yiër kɛ liɛth riakä. Kɛn lar a ji̱ bä. Ɛ nhök ɛ di̱t ɛmɔ nyothɛ jɛ ca dueerkɛ ti ŋuan pal jɛ. Kä ram ɛ ca pal duer mi kui̱ ɔ, nyothɛ ni nhök mi kui̱ kärɔa. Ji̱n ca dueerku pal ji̱. Ci ŋa̱thdu ji̱ kän täämɛ wërkɛ mal.